Komisaun Funsaun Públiku rejista profesór rihun rua resin mak Ministériu Edukasaun seidauk halo pagamentu retroativu avaliasaun dezempeñu. Ligadu profesór balun husi Eskola Sekundária Teknolojia Vokasionál, Grupu Teknolojia Indústria Becora, hato'o keixa ba Parlamentu Nasionál Komisaun G, tanba alega katak governu la halo pagamentu tuir mudansa eskalaun no grau ne'ebé kada profesór sira hetan. Sira alega katak problema ne'e akontese tanba proposta husi Ministériu Edukasaun seidauk haruka ba Komisaun Funsaun Públika. Komisária Komisaun Funsaun Públika, Anita Tavares, hateten, durante ne'e profesór barak mak halo konfirmasaun kona-ba pagamentu retroativu avaliasaun dezempeñu nian, ne'ebé mak husi tinan 2023 to'o agora, Ministériu Edukasaun seidauk halo pagamentu. Maske Komisaun Funsaun Públika relata ona dadus sira-ne'e ba Ministériu Edukasaun. 2023 ne'e, ita halo hotu ona, resta ita foin halo fali, komisaun halo servisu nafatin, verifikasaun de dadus, katak sei iha 2313 profesores maka seidauk selu sira-nia avaliasaun dezempeñu ne'ebé ke mudansa progresaun ne'e, mudansa eskalaun ne'e, husi 2023, 23 ba oin ne'e, to'o ohin 2000 até a data. Entaun ida-ne'e seidauk halo. Ida-ne'e ita halo ona, prosesu kontajen halo ona, i lori ona ba iha Ministériu Edukasaun, sira simu ona lista ne'e, tanba ne'e mai rejista tiha avaliasaun dezempeñu, tenke verifika. Verifika fali katak loos duni mak ne'e, para atu nune'e sira halo katak husu para atu bele halo verifikasaun ne'e, i bele tau orsamentu para atu nune'e bele halo ema nia retroativu. Iha pagamentu, ida tenke halo retroativu ba sira, tanba sira-nia pagamentu direitu ne'e ba tinan kotuk, no mós sira-nia mudansa eskalaun ne'e ba iha eskalaun ida ne'ebé. Ne'e to'o iha 6 ne'e, ohin 1 to'o 6 ne'ebé direitu ida-idak nian ne'e nafatin ita halo. Ita la para, maibé prosesu sira-ne'e ita halo nafatin, tanba ho prosesu sira hanesan ohin ha'u esplika mai kedas husi primeiru ne'e, mak halo akumulasoens ne'ebé ke to'o a data. Maibé ba 2022 ba kotuk ne'e pagamentu hala'o hotu ona. Agora komesa fali 23 mai, tenke halo fila fali verifikasaun. Ne'ebé lista ne'e ba ona iha Ministériu Edukasaun, para atu halo verifikasaun atu nune'e tenke tau osan. Tanba tau osan la'ós de'it paga ninia eskalaun atuál, maibé tenke haree mós ninia retroativu. Ha'u bele dehan kalau halo kontajen tuir ita tékniku sira katak ema nia direitu ne'e, por ezemplu, kada profesór nia halo nia retroativu por volta de 800 até 1000 dólares. Husi ida-ne'e, depois, mak nia tama iha ninia eskalaun atuál, por ezemplu, eskalaun 6. Ida-ne'e, ita tenke paga nia retroativu. Bazeia ba lei katak nia la lakon. Maibé atrazu ida-ne'e, sin, ita rekoñese tanba ho prosesu sira ohin ne'ebé ha'u esplika. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika husi tinan 2022, submete ona lista profesór hamutuk 3000 resin, husi númeru ne'e, Ministériu Edukasaun halo ona pagamentu retroativu avaliasaun dezempeñu ba profesór hamutuk 700 resin. Lamberto da Silva, GMN.